Sizi yukarıdanbak.com için Sapanca'da keyifli bir bungalova getirdim. Hemen arkamda anlatmaya başlıyorum. Şöyle izole bahçe içerisinde havuzunuz burada. Serin bir mevsimde geliyorsanız ısıtmalı havuz. Barbekünüz burada. Oturma grubunuz burada ve hemen önümüzde evimiz. Beraber evin içinde de dolaşalım. Nefis bir göl manzarası. Bu evin her yerinden izleyebilirsiniz. Eve girdiğinizde geniş, ferah bir yaşam alanı. Kocaman TV'niz, L oturma grubu, klimanız, petek ısıtma var bu tesiste. Mutfağınız burada, dolapların içerisinde. Yiyecek, içecek hazırlamanız için gerekli araç gereçler. Türk kahvesi makinesi, kettle'ınız da düşünülmüş. Pırıl pırıl tertemiz banyonuz ve çift kişilik yatak olan odamız da burada. Yine burada da klima var ve jacuzzi'niz. Bu jacuzzi'de keyif yaparken yine göl manzarası sizlere eşlik ediyor. Ve yine bu odaya ait de bir banyo ve lavabo burada. Evet. Bu keyifli bungalovdan bu kadardı.